Hadirin para tamu undangan yang berbahagia, masuki acara kami selanjutnya, yaitu Mau'izatul Hasanah, disertai dengan pembacaan Syaraful Anam dan juga Fi Hubbi, merangkap dengan doa, yang mana hal ini akan disampaikan oleh Yang Mulia Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Syekhina wa Murabbi Ruhina, Pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum Takrir Timur, Yang Mulia Kiai Haji Ahmad Romli Fakhri. Kepada beliau dengan penuh hormat dan takzim, waktu dan tempat kami persilahkan. Namun sebelum itu, kami sebagai pembawa acara mohon maaf atas segala kekhilafan, baik dari tutur sapa maupun susunan bahasa, karena kami hanyalah insan biasa yang tidak akan lepas dari salah dan dosa. Hadanallahu wa iyyakum akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadaratil ulama, sadhâjâ para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para asatidz, sadhâjâ sè alèngghi è ka'dinto, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sadhâjâ para seppo, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Jungkarang, sè sekaligus simpatisan alumni Pondok Pesantren Nurul Ulum Takhirini Timur, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati, sareng sadhâjâ pambhânto-pambhântoèpon, segenap panitia penyelenggara pangajiân è malem samangkèn, kepengurusan alumni Sampang, kong-langkong dâ' sè molja Kiai Haji Qasim, Al Ustadz Syarif, sareng sadhâjâ jajaranèpon, jhughân Haji Hodi, sè samangkèn jhughân hadir, sareng sadhâjâ jajaran pengurus è Sampang, sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan, bhâdhân kaulâ cintai. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è malem samangkèn hadirin kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è ka'dinto tempat è dâlem rangka memperingati kelahiranèpon junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus silaturahim antar alumni Pondok Pesantren Nurul Ulum jhughân para simpatisan neng Korda, Jawa Timur. Moghâ-moghâ parpangghiyân ka'dinto hadirin dhâddhiyâ parpangghiyân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ghun coma along-polong è dhunnya, tapè along-polong pagghi' è ajunanèpon Allah è seddhi'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kalabân sabâb parpangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ sabâb dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng hidayah, taufik, ridha dâri ajunan Allah, dhâddhi sabâb kèngèng syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ è ngatasèn junjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Sè ka'imma ampon familiar è kopèng dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi ka'dinto dhâbuna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ampon biyasa èbâca panèka bân ampon biyasa èpèrèng. Hanya sakadhâng carana ngartè'èn korang lengkap, korang rèncè. Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi sèttong makhlok sè anyama Ghustè Kanjeng Nabi, nèka kaangghuy èconto bi' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâri saghâlâ hal. Hal ponapa'a saos? Hal masalah ubudiyah, hal masalah syarè'at, hal masalah hakèkat, hal masalah tarekat, sadhâjâ dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ harus padâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka mon abahas nèka terlalu lanjhâng. Sapanèka jhughân carana adidik orèng, carana morok, carana bagaimana berjuang, bagaimana carana ingkar dâ' ka bhârâng mungkar. Nèka sadhâjâ acuannya adalah Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nèka ngajhâk orèng, nyala'aghin orèng. Mon orèng sala, pasèra'a saos èsala'aghi bi' Rasulullah. Tapè ngajhâk Rasulullah dâ' ka orèng, nyala'aghin Rasulullah tanpa cacian dan tanpa makian, hadirin. Tanpa matodus dâ' ka orèng, tanpa mencaci seseorang, Rasulullah nèka sampè' dâ' ka Abu Jahal nèka ta' toman nangèna. Soal nyala'aghi Abu Jahal èngghi, anasèhatèn Abu Jahal èngghi, ngèna Abu Jahal ta' toman. Nèka Rasulullah. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mon dhâddhiyâ orèng ahli ngajhâk dâ' ka orèng, tèndhâ Rasulullah. Jhâ' nyalèyan dâ' ka orèng, jangan menghina orèng. Pa' la malaèn ghi' malaèn, pa' la ingkar ghi' ingkar. Jhâ' nyala'aghin orèng, tapè sala'aghi lakona. Nèka la Ghustè Kanjeng Nabi. La lamon orèng dengan alasan amar ma'ruf nahi mungkar, tapè nangèna sèttong orèng, lebbi ulama sè kadhâng èyèna, la nèndhâ Kanjeng Nabi sè ka'imma nèka. Sè ètèndhâ nè sè ka'imma. Sedangkan kita sudah biasa membaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sadhâjâ tèngka lako kaulâ bân panjhennengngan harus ukurannya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, misalnya neng masalah hakikat. Orèng nèka maso' sowarghâ ta' maso' sowarghâ nèka urusan hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng makè kèng abhâjâng kadhi ponapa neng hadis sè sahih terrangaghin. Bâdâ orèng ibadah sampè' sakèng bânnya'na ibadahna ka sowarghâ la karè sakèlan, pon. Cè' semma'na ka sowarghâ. Tapè bi' Allah Ta'ala èkasokanè laèn. Akhèrra makè semma' dâ' ka sowarghâ kapan matè, pamatè su'ul khotimah, dhi-budhina maso' naraka. Bâdâ orèng ngalakonè jhubâ' sampè' sakèng jhubâ'na ka naraka korang sakèlan la. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan laèn, dhi-budhina kapan para' matè, padhâddhi orèng sè atobhât dâ' ka Allah Ta'ala, akhèrra matè dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Maso' sowarghâ. Hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra orèng sè biyasa ajhâr hakikat, andi' pamèkkèran, iyâ mon dâ' iyâ la ta' osa abhâjâng, ta' osa dâ' tè'-dântè' bhâi la. Tè'-dântè' kasokanna Allah, karna sakabbhiyânna apa kasokanna Allah. La samangkèn nèka, hadirin, adhungèng hakikat lakar bhendher. Ghânèka hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sè palèng onèng dâ' ka hakikat, bân sè palèng bhendher hakikat, èngghi nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka palèng hakèkatta orèng, nèka palèng onèng hakèkatta orèng. Samangkèn partanya'anna, Rasulullah orèng la andi' hakèkat sè kellas tinggi, napa adhinggallaghi solat, napa bhunten? Ternyata Rasulullah asolat. Oh, mon sapanèka ghulâ bân sampèyan kodhu asolat. Karna nèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ta' bisa pas rang-ngarang dhibi' masalah hakikat, kabatinan, bertentangan kalabân ponapa sè èajhârraghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda. Jangan sampai beda. Anèka la, hadirin. Bahkan è dâlem situasi perjuangan, nèka Ghustè Kanjeng Nabi nèka mengalami beberapa fase. Di antara fase pertama nèka Kanjeng Nabi nèka, hadirin, mengalami ancaman fisik. Èngghi nèka molaè ghi' è Mekka. Sampè' Kanjeng Nabi bân pangèkot Kanjeng Nabi nèka èusir bi' orèng Mekka, ancaman fisik. Sampè' pangèkot Kanjeng Nabi panèka èsèksa bi' orèng kafir. Ancaman fisik. Sampè' pertama syahid dâri pangèkotta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka binè', hadirin. Binè' nèka bi' Abu Jahal. Nèka sè èpatè'è nèka èbhuna Ammar bin Yasir, rajina Sayyidina Yasir. Ka'dinto sè èpatè'è ka'dinto ghâlânon. Nèka bi' Abu Jahal ètombhâk neng farjina, hadirin. Begitu ancaman fisik luar biasa. Sampè' akhèrra èusir orèng Islam nèka, akhèrra hijrah dâ' ka Madinah kalabân èdina Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hijrah dâ' ka Madinah. Bâru' neng Madinah panèka, Kanjeng Nabi, situasi ampon saè, Naghârâ neng Madinah panèka kabânnya'an orèng-orèng nèka cinta dâ' ka Rasulullah, walaupun orèng kafir ghi' bâdâ neng Madinah nèka. Akhèrra Rasulullah bisa manyusun kakowadhân neng Madinah nèka. Setelah manyusun kakowadhân, Rasulullah kowat, orèng Islam kowat, ngator strategi, akhèrra Perang Badar terjadi dan Perang Badar dimenangkan oleh Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. Artèna ponapa? Untuk bisa mengatur sebuah gerakan perjuangan, nèka kodhu andi' naghârâ sè bhâghus ghâllu. Neng Madinah nèka naghârâna aman. Mangkana Rasulullah bisa ngatur peperangan, ngatur siasat untuk merangin orèng kafir. Neng Madinah nèka. È Mekka ta' aman naghârâna. Jhâ' kodhu bisa ngatur bagaimana bisa merangin orèng kafir. Èghâbây sir-usiran bi' orèng kafir. Ndak bisa. Mangkana ulama-ulama samangkèn nèka, nèka mengajarkan dâ' ka umat Islam bukan hanya mengajarkan mencintai agamanya, tapè harus mengajarkan mencintai negaranya. Mon naghârâna nèka ta' dicintai, tidak dirawat, bagaimana bisa kita mengembangkan Islam neng naghârâ sè kocar-kacir, enga' neng Afghanistan? Ndak bisa. Dhâ-bâdâna bân arè ka ngaperrang padâ Islam. Syria, ndak bisa. Karena èajhârin ghun karo cinta agama, ta' èajhârin cinta negara. Makana semboyannya mangkèn nèka NKRI, NKRI harga mati. Naghârâ nèka manabi aman, pangajiân enga' nèka adâ' sè aghânggu. Aghâbây pondhuk adâ' sè aghânggu, aghâbây madrasah adâ' sè aghânggu. Kanapa-napa? Naghârâ aman. Lambâ' ghi' masa Bâlândhâ, ta' bisa aghâbây pondhuk, karo palèng karo tong duwâ' pondhuk nèka. Bâdâ pangajiân ta' bisa. Ketika orèng sè ajhâjhâ Indonesia panèka diusir oleh rakyat Indonesia, akhèr Indonesia nèka dikuasai oleh orang Indonesia sendiri. Di budina Indonesia nèka aman, di situlah kita bisa mengembangkan ajaran agama Islam dengan baik. Lah, kaulâ sè heran nèka, sakadhâng bâdâ sèttong kalompo', cè' terrona Indonesia nèka aperrang nèka lho. Anè nga' nèka nèka lho. Sèra sè ètendhâ. Koca' nyebbhârraghi aghâma, nyebbhârraghi aghâma dâ' remma mon aperrang. Enga' neng Palestina nèka, hadirin, neng Palestina na'-kana' nè'-kènè'an nèka ta' èajhârin ngajhi, èajhârin nèmbak. Èajhârin nèmbak, èajhârin ngèlong sè teppa' enga' napa sè nèka. Kapan ngajhi bâdâ bom ghâggâr buru atalabuyan sè nèka. Cè' ngan, jhâ' pas kodhu bâdâ tèmbak, bâdâ bom, bâdâ sabhârâng è ka'dinto. Kèng koca' bâdâ to-kato bhâi la cora' ngajhi nèka la jhenneng la ambu sè ngajhi nèka, tako' èkatowè orèng ro' lan-jhâlân nèka. Padâ remma. Makanya kita nèka mengajarkan bukan hanya mencintai agama, kita nèka harus mencintai negara, hubbul watan minal iman. Karna mon naghârâ nèka ta' bhâghus, naghârâ nèka ta' damai, naghârâ nèka ta' tennang, bagaimana kita bisa menyebarkan agama Islam? Ndak bisa. Nah, setelah pindah dâ' ka Madinah, peperangan Badar pertama sudah selesai, menang. Akhirnya nang nèka bânnya' orèng munafik, kapan menang nèka bânnya' orèng munafik, aslina bâdâ orèng cinta ka Islam, tapè pura-pura maso' Islam. Bâdâ duwâ' tojjhuwân di antarana yang besar, nomer sèttong, terro ngarosak Islam dâri dâlem, sè nomer duwâ', terro ngamponga molja karna Islam menang. Kan biyasa mon menang nè pas ko-ngako kakabbhi dâ' nèka la. Padahal nèka bânnè orèng Islam. Grup Abdullah bin Ubay. Nèka lambâ' Rasulullah ta' onèng jhâ' nèka orèng munafik. Kèng bi' Allah Ta'ala bhuru èparèngana onèng ghân perang Uhud. Akhirnya peperangan nèka, pasukan Islam nèka, nèka bercampur baur antara orèng sè ikhlas bân orèng sè munafik. Akhirnya terjadilah peperangan Uhud. Di-budina kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng perang Uhud, Islam èpakala. Kapan kala Islam, kelihatan mana yang munafik, mana yang mukhlisin. Sè munafik kapan ngatèla' orèng Islam kala, aghellâ'ân mala. "Tompes, Cong, satèya, Cong, ta' ghi' Badar mennang, sè endâ' polè satèya kala Muhammad, yâ, no." Kelihatan orèng munafik rèya. Tapè asalla noro' è budi, kèng noro' di budi tonyè' kapan buru kaadâ' nèka. Bahkan jhâk-ngajhâk neng parjhâlânan saperrang Uhud nèka, Abdullah bin Ubay nèka ollè sekitar 500 orèng sè asalla perrangnga, burung sè aperrangnga nèka. Marghâna, "Allah, jhâ' noro' Muhammad, matè kakè dhâggi', matè." Lo, apa tako' ongghu nèka, pon. Lah nèka, perang Uhud bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakala orèng Islam nèka manfaat rajâ dâ' ka Islam, hikmana rajâ dâ' ka Islam, èngghi kènto Allah Ta'ala kasokan mabhidhâ sè kemma sè munafik, sè kemma sè orèng ikhlas. Nèka bisa andi' pelajaran, ketika pasukan nèka, grup nèka, bâdâ orèng munafikka, nèka sakadhâng rahmat Allah Ta'ala ta' toron neng panèka. Grup nèka bilâ ampon ghi' bâdâ orèng munafikka, ta' toron neng nèka. Partolongan Allah Ta'ala ta' toron. Sampon orèng munafik bersih dâri peperangan Uhud nèka, bersih orèng munafik, la ètemmo sèra sè munafik, terjadilah peperangan-peperangan setelah nèka, Perang Ahzab atau Perang Khandaq, sampè' di budina nèka, endingnya neng Fathu Mekkah. Èngghi nèka penaklukan kota Mekkah. Mennang nègas neng Fathu Mekkah nèka hampir tidak ada perlawanan. Makè ada perlawanan sporadis saos. Ada perlawanan. Orèng la ta' bângal dâ' ka pasukan Islam bâkto nèka. Maso' Islam. Setelah Islam betul-betul dikuasai sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru Kanjeng Nabi nèka nata masalah keilmuan. Wahyu-wahyu sè toron masalah ilmu. Sampèyan coba ngolatè manabi neng Qur'an, nèka bâdâ, ponapa ka'issa, bâdâ Madaniyah, bâdâ Makkiyah, ghi. Dhâddhi, ayat nèka bâdâ ètoronnaghi neng Mekkah, bâdâ ètoronnaghi neng Madinah. Pas tandhâ-tandhâna, manabi ayat sè ètoronnaghi neng Madinah, neng Mekkah, nèka biyasana dâ'-paddâ'ân, sorat nèka dâ'-paddâ'ân. Nèka biyasana ètoronnaghi neng Mekkah. Bân sè èdhâbuwâghi neng ayat-ayat sè ètoronnaghi neng Mekkah nèka biyasana urusan masalah akhèrat malolo, akhèrat, sowarghâ, naraka, akhèrat, masalah. Tapè setelah Madaniyah, Qur'an nèka ètoronnaghi neng Madinah, nèka baru acarèta masalah hokom pan-samalapan, hokom kisos, hokom waris, hokom pernikahan, hokom nèka bân samacem, bân samacem. Karena Islam ampon nguasaè. Sehingga ngator kaèlmowan, hokom-hokom bân samacem. Para santrè sadhâjâ, kaulâ kèng acarèta. Pondhuk Nurul Ulum nèka, mangkèn nèka sudah dua periode. Pendirina abah kaulâ, Kè Fahri. Pas toron dâ' ka kaulâ samangkèn nèka, dua periode. Periode pertama, ghi' zamanna abah kaulâ. Nèka bânnya' satarana abah è budi kaulâ nèka. Nèka, hadirin, abah nèka lebih banyak menghadapi ancaman fisik. Fisik, èpatè'è orèng, èentarè malèng. Lambâ' nèka ca'èpon nèka ghi' bâdâ saksèna nèka. Mon orèng ngèco' ka Tagghirina nèka, kèng akeddhâl è dhi laona kassa. Mangkèn èghâbây kennengnganna ana' ghulâ mosè ghi, senneng ghi, sè akeddhâl. Sè èsoro mangkèn ghi' odi' nèka. Bi' abah èsoro èntarè orèng akeddhâl jâ soro molè. Panè soro molè, bâru' molè ka bârâ' lao'. Mangkèn la tadâ' dhâl-keddhâl nèka pon. Nèka sakèng atarakata abah lambâ'. Karna ngadhebbhi ancaman fisik. Patè' nèka pan saponapan patè' bi' abah sè èpatè'èn. Karna lambâ' nèka mon malèng ngibâ patè'. Patè' maso' kaadâ' nèka èpatè'èn bi' abah. Mangkana abah nèka cè' èkabâjâna bi' bhângsana lèng-malèng nèka lambâ'. Ancaman fisik. Bân abah nèka orèng ahli tarakat, ghi. Tèdung saarè samalem sajjhâm abah nèka. Sajjhâm bâ'da duha tok. Satarakat. Karna ngadhebbhi ancaman fisik. Lambâ' ghâlânon, kèng bâdâ polisi ongghâ dâ' ka patamoyan sapatuna ta' èbukka', ètampèlèng bi' abah lambâ' nèka. Nèka lambâ' nèka. Di masa nèka nèka masa bhângsana fisik dâ' nèka la. Sampè' abah wafat. Sampon abah wafat èghântè ghulâ. Ghulâ nèka ngadhebbhi dua fase. Fase pertama, ghulâ dhâddhi pangasuh neng Pondhuk Tagghârâ Timor. Ancaman yang saya hadapi, tantangan yang saya hadapi adalah ancaman fisik. Ghulâ lambâ' nèka biyasa èancam orèng. Lambâ' nèka pokok kodhu pendekar. Mon ta' pendekar, yâ makè ana' kèyaè paghun èghâbângan bi' orèng sanèka. Alhamdulillah, ghulâ bisa onèng silat dâri amèmpè. Marè ghulâ mèmpè onèng silat, bi' ghulâ ètangtang kabbhi bâgiân pendekar-pendekar ghi' sanèka bânnya' nyapo' nèka. Silat bân ghulâ pas sakè', bi' ghulâ sampè' bâdâ molèna nangghi papa sè molèna, pas sakè'. Sè mon ta' dâlâ pas nèka ta' lem tako' orèng nèka. Pas sakè' lambâ'. Oh, lambâ' ghi' masa nèka ghulâ napa sè ta' èbâca? Molaè mal-amalan sè palèng cellep sampè' ka sè palèng panas èbâca bi' ghulâ nèka. Ghi' masa nèka. Ghulâ lambâ' ghi' masa nèka, nèka ghi' bâdâ, Bung Muri ghi' bâdâ saksèna nèka. Ghulâ ngala' bherrâs. Bi' ghulâ èca-bâcaè, iyâ ta' ghâbâlâ sampèyan maca napa. Bi' ghulâ èca-bâcaè, èsèrèpo, èsoro tana' ka Bung Muri, ta' massa'. Nèka lambâ' nèka. Bung Muri ghi' odi', tanya'aghi sampèyan. Ghi' biyasa aghembleng orèng lambâ' nèka. Mangkèn ambu pon nèka ghulâ. Kecuali kèng bâdâ wat-gawat dâ' budi, naudzubillah, ghi' mungkin mokka' polè. Mangkèn ambu bâdâ orèng panarèna aghembleng ka mobil, ka ghâbâlâ ghulâ bânnè dhukon ko bi' ghulâ. Molè laonan. Iyâ la ghâbâlâ bânnè dhukon sampèyan. Nèka lambâ' ghulâ ngadhebbhi nèka. Ancaman-ancaman dâri pendekar, ètangtang pendekar, ghulâ sanapa orèng. Sampè' pendekar dâri bâbiyân bhâreng lambâ' nantang ghulâ. Bâdâ nyapo' kènto lambâ' sè dhâddhi saksè nèka Mat Hasan, Mat Hasan. Tinggal omor, sèttong tok saksèna. Lambâ' nèka sè negghu' parjhânjhiyân, parjhânjhiyân kontrak matè. Mon matè dâ' okoman dâ' nèka lho carètana. Nèka Mat Hasan rèng Jungkarang nèka. Alumni Jungkarang, makè tinggal omor nèka Mat Hasan. Nèka tokang tegghu' nèka karo lo'-tello'an ghulâ bân ka'iyâ bân sè Asila nèka pas Mat Hasan nèka saksè. Bâkto nèka. Yâ, bânnya' ancaman-ancaman. Dâ' jing-bâjingan, polè koca', wong karo kèng surban ngèlèt, mon ta' towa carokana, jâ nèka la biyasa lambâ' nèka. Kèng ghulâ la endâ' la ngalaè, pokokna orèng cerèmèn, cerèmèn sakalè bi' ghulâ. Lambâ' bâkto nèka ngara ghulâ polana ngamalan ghi', sabâ' mon samènggu nèka ghulâ ta' ghighir ka orèng nèka ghâtel atè ghulâ lambâ' nèka. Nyarè marghâ dâ' remma sè terro ghighir ka orèng. Adâ' karèn sabung, sabung nyèntarèn, bâdâ orèng anu nyèntarèn. Kèng la kakè terro ghiriduwân nèka la. Yâ ghulâ senneng lambâ' ghiridu nèka senneng. Sampè' samangkèn ghulâ bâdâ but-ribut, senneng ghulâ mara. Atèna ghulâ jiwa mungkin, ghi. Nga' ghi' ninja sabbhân, senneng ghulâ, lebur ghi. Kapan ninja tadâ', dhu, la tadâ' ninja rè ca'èpon ghulâ. Anu, napa, jiwa. Karena ngadhebbhi fisik lambâ' nèka. So-moso ghulâ jing-bâjingan tengngè tamporat lèng-lèng nèka pon. Jhâ' adâ' kèyaè nyèngghungan bâjingan, pas ghulâ nyèngghung bâjingan sampèyan. Jhâ' adâ' kèyaè nyèngghung bhângsana bung sabung, pas ghulâ nyèngghung bung sabung. Adâ'. Sampè' santrè nèka toman èancam èpaghilâ'â kabbhi, toman nèka. Sampè' ghulâ lambâ' toman ngajhâr silat neng tanèyan, nèka mungkin ghi' bâdâ, mangkèn ghi' bâdâ sè bâdâ nèka. Pas bâdâ lobân, sangang lobân. Lobân nèka anèna ta' èpangghi jhâ' dâri kèmè ètemmo bâdâ neng calanana na'-kana' sè ajhâr. Kèng ontongnga ta' ngèkè'. Sè lebbiyân polè lobân nèka makè ètangkèl bân arè' ghi' sè ta' ghellem matè. Ghi' bânnya' nèka orèng sè nyapo' nèka. Ancaman nèka nèka. Pertamana nèka kalabâ bâdâ è bun tèmor, è paghâr è bun tèmor nèka bâdâ kan pao. Apa nèka? Nèka bâdâ ra'-tèra', nabrak nèka. Centar nabrak, sèng malem nèka. Onèng-onèng pas bâdâ lobân nèka. Bâdâ sè sampè' abângkang na'-kana' nèka. Calanana èlos-los, kapan calana los-los, pas bâdâ lem salebbâr, salebbâr èlos-los sakalè. Lobân nèka lambâ' nèka. Nèka ancaman-ancaman fisik lambâ' nèka. Moso kaulâ jung-bâjungan tengngè bângsana nèka pokon. Bi' kaulâ la ta' la-ngalaèn kaulâ. Kaulâ èpatoron dhi pangajiân, kaulâ sanapa kalè èpatoron dhi pangajiân. Alhamdulillah, salamet. Salamet. Salamet bânnè arassa pora kaulâ, mara ca'-koca' bi' kaulâ dhi podium nèka bi' kaulâ. Bânnya' sè orèng onèng nèka, bânnya'. Èngghi saksèna nèka, sopir kaulâ Samut nèka, saksèna. Saksi hidup nèka. Bâkto kaulâ èpatoron orèng lambâ' nèka. Ètokabân nèka. Mangkèn mala ètokabân, bâdâ dhi antara orèng ngoca', "La jhâ' wang-lowangèn sapè, yâ, mon ngonjhâng pangajiân, mon kèng bânnè Kè Romli, kè mani-manèn sapè, kor. Soro jhâ' nyambelli sapè bânnè ngonjhâng kaulâ, artèna sanèka la èman ka sapè." Padahal lambâ' kaulâ lambâ' èpatoron neng bânnè. Nèka lambâ' ghi, kaulâ ancaman fisik. Terus berjalan, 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 semakin kaulâ berubah. Fase sudah memasuki fase kedua. Semakin alhamdulillah kaulâ ancaman fisik nèka dâri bajingan maksud kaulâ. Makin sudah alhamdulillah. Bajingan mala, woh, takzim kabbhi kaulâ mangkèn. Wah, èkoca' wali kaulâ mangkèn nèka. Jing-bajingan lambâ' sè anu kaulâ èkoca' wali. Pokok mon acabis ka Kè Romli, jhâ' ghi' tor-mator, la neng-neng marè dâggi' la èdhâbuin nèka. Nèka na'-kana' jing-bajingan lambâ' sè ka kaulâ kècè' ngèra, wah, mangkèn kèng ta' abhuju' bhâi polana kaulâ ghi' odi' nèka. Jing-bajingan takzim kaulâ, mon pangghi bân kaulâ takzim. Ngatèla' motor kaulâ bhâi mon ta' apasa kassa rokok dhuli buwâng. Ghi kaulâ la pèlèng ta' majhelling, padahal kaulâ ngatèla' rokok sè ngokos sè èbuwâng nèka. Sakèng tako' samangkèn nèka. Takzim. Moso kaulâ la obâ samangkèn nèka. Ancaman kaulâ obâ. Napa? Ancaman ilmiah samangkèn nèka. Debat. Masalah acarèta paham nèka, paham nèka. Akhèrra sè bâji' ka kaulâ mangkèn nèka bânnya' bhângsa tad-ustad. Mon parlo kèyaè, sanèka. Iyâ la adebat ghi' sapan kala la pas pegghel nèka la. Debat melalui WA, melalui napa sanèka. Kaulâ ta' la ngalaè pokok. Pokok kèng ghi' bisa, pokok ta' la ngalaè, la ngalaè jhân dhâddhi polana. Mangkèn nèka la ancaman kaulâ nèka ancaman ilmiah. Jhâ' mongghu Kanjeng Nabi la è Madinah mangkèn, jhâ' mongghu seolah-olah sanèka la. Ancaman ilmiah. Wah, mangkèn nèka mon bhângsana tad-ustad rè bhindhârâ, kèyaè. Mon sè lebur ka kaulâ, cè' lebur ka kaulâ. Kaulâ ècarètaè bâri' bâdâ Bani Hasan Baisuni, ghi' dumalem. Bâdâ, di antara bâdâ sè dhâri Nyowates. Nèka carèta ka kaulâ. Man, nyampat ponakan, manto ponakan. Mantowan. Manabi neng daerah Dâjâ ka'dinto mantowan, bânnya' ngèng-dungèng ka'dinto. Napa? Cè' fanatikka dâ' panjhennengngan. Pokok cora' kèng adâ' kèyaè polè, lèna panjhennengngan sè taka-carèta. Akhèrra bâdâ sèttonga polè, man ponakan. Èngghi kèng sè bâji' bâdâ jhughân, mantowan. Cè' sarana ngarasèn panjhennengngan. Kaulâ la biyasa, Bang. La biyasa. Orèng sè cè' lebur, kaulâ cè' lebur, sè cè' bâji', cè' bâji'. Sehingga karena dâ' nèka membawa efek dâ' kaulâ, kaulâ nèka sudah tidak ada asar neng, tadâ' lampat neng atèna. Ketika bâdâ orèng ngalem, ketika bâdâ orèng nyalè, adâ' lampat è atè la sabiyasa nèka la. Janganlah bâdâ orèng nyalè, kaulâ nè' pèkkèr, "Iyâ, jhâ' ghi' bâdâ sè lebur ka engko'," sanèka la. Bâdâ orèng ngalem jhâ' adâ' polè, "Iyâ, jhâ' sè bâji' ka engko' ghi' bâdâ bânnya' kèya," sanèka la. Jadi la sabiyasa. Kaulâ ta' ken-ngarèken nga' nèka. Wah, samangkèn nèka sakadhâng kèngèng sajân èyaddhu bi' orèng, bi' kèyaè sè lebur ka kaulâ nèka mala èyaddhu. Bilâ ma' neng dhaèrana nèka bâdâ kalompo' laèn, pas dhâri kalompo' dhibi', kaulâ ta' nyebbhudhâ ormas ghi, polana nèka bânnè masalah ormas. Terro mennang, nèka ngonjhâng kaulâ nèka. Èkabâlâ è ka'dinto nèka markassa ormas anu kèya, anu. Wah, pola arè kan kaulâ èyaddhu bân orèng nèka, nèka pan pidato èrekam lagi, èadârraghi ka orèng, la èkabâji'i kaulâ sanèka. Bâdâ WA pribadi kaulâ, la labân jhânjhi marè bi' kaulâ. Labân bi' kaulâ. Cè' sakadhâng orèng dung-gudung ghâ' sè la, dung-gudung, mè' labân sakonè' la kèyok sanèka la. Kèng sabbhân aberri' conto, mon masjid bâdâ tamanco'en, jhâ' pas dina'aghi masjiddhâ, justru èntarè assaè tamanco'en, jhâ' pas marobbhu masjiddhâ, kaulâ nèka. Kaulâ nèka èsala'aghi nèka. Aberri' conto nèka harus padâ. Aberri' tamsil nèka kodhu padâ. Nabi kaulâ bâli kan kèng karo kèng èkoca', torè, tamsil. Biyasana orèng lakè' ngoca' ka orèng binè', "Lè', kakè cè' raddhinna, Lè', kakè cè' padâ, mowana kakè padâ bân bulân, Lè'." Napa mowana orèng binè' nèka padâ bân bulân, kopèng ko'? Lakar bulân bâdâ èlongnga ghi. Lakar bulân anu, napa nèka padâ bân bulân? Kan ta' padâ. Bahasa tamsil itu tidak sama. Ca'-oca' tamsil nèka ta' padâ. Arèya rè padâ bân rèya, berarti bhidhâ. Kèng mirip dâ' nèka lho. Tamsil nèka. Nèka bâlâ kèyok sakadhâng. Kèng ajhâng-jhâjhâng, ajhâng-jhâjhâng budhu, ghi, sè ngodiyâ sè nèka lho. Sakala-kala abhâng sakadhâng mon terro onèng abhâng jhâ' budhu nèka lakar kodhu biyasa apolong bân orèng ngartè, bâru èghâressa abhâng jhâ' budhu dâ' nèka. Atau sakadhâng kèng adhâ-kandhâ sabhârengan, ghi. Dhâ-kandhâ sabhârengan jhennengnga bhendher malolo. Jhâ' la padâ goblok ghi sabhârengan. Lho, jhâ' cocok. Lho, lakar dâ' iyâ mon cangko'. Odhi, Pak. Akandhâ ka orèng ngartè. Langsung kèyok. Makanya na'-kana' santrè harus waspada. Jadi, na'-kana' santrè harus cerdas. Lebbi samangkèn kan bâdâ WA asatid. Coba dipelajari, setiap bâdâ pan-pan, biasana kaulâ sering ngèrèm dâ' ka WA asatid ini untuk dijadikan pelajaran. Mon tadâ' ngèrèm berarti ngghi tadâ' masalah. Jadi bâdâ perkembangan apa kaulâ ngèrèm ka asatid. Biasana. Karena mon orèng nèka ta' ngartè, ghâmpang èdhâng-ghâdhâng orèng. Ghâmpang parcajâ ka orèng. Ngoca' bintang porta kapètto' èkakan ketthang karè ennem, la parcajâ ongghu sèn kala. Ghâmpang èdhâng-ghâdhâng orèng. Molodhân terro èpatadâ', pas kaoca'an molodhân nèka asalla dhâri Syiah, la ragu ka molodhân nèka. Padahal molodhân pertama nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Apa saarè Senin kèsa memperingati kelahiran Kanjeng Nabi? Soal lambâ' Syiah Fatimiyah nèka araja'aghi molodhân, mungkin bhâi, tapi kita nèka tidak mengikuti bânnè kèng marghâna noro' nèka sanèka lho. Kita nèka mangkèn nèka molodhân nèka marghâna cinta dâ' ka Rasulullah, ngormat Rasulullah, bân molodhân nèka memang tidak bertentangan kalabân aghâma. Sèra bhâi sè amolaè, mon ta' bertentangan bân aghâma. Kita ikuti. Atau kita, meskipun tidak mengikuti, ya kita adakan. Bahkan kaulâ nolès, iblis sekalipun, mon ngajhâk dâ' ridhâna Allah Ta'ala, toro'. Oh, masa' bâdâ iblis ngajhâk ridhâna Pangèran sè bâdâ. Kèng din-budina èajhâk dâ' kadhukana Allah. Bâdâ nèka. Sakadhâng ghi, orèng nèka èpakenceng bi' sètan. "Ayo kakè awirid satèya, jhâ' bu-ambu awirid. Ayo anu." Kèng ma'lè dâ' ma'lè din-budina wirid sampèyan bhusen. Polana wirid lebbi ghâllu dibun, kok ambu ka. Ah, nèka ambuna nèka sè èarep bi' iblis. Lah nèka bâktona ngajhâk, "Ayo wirid," toro' bhâi. Kapan èsoro ambu sè wirid, nèka jhâ' toro', sanèka la. Mangkana acuannya dâ' ka kalakowan nèka bertentangan kalabân syariat napa enten. Nèka kaulâ pidato dâ' ka santrè nèka. Mon bângsana orèng sè ta' ngajhi nèka ta' ngartè ka pidato mangkèn nèka. Nèka dâ' ka santrè, sè ngalambâ' soro sakola kèng nyèra pacem, soro ngartè napa ghi' emma. Nèka pidato marghâna mangkèn nèka alumni. Untuk bisa memahami nèka. Jadi mangkèn nèka kodhu paham. Ikuti, pelajari setiap permasalahan sè rabun dâri guru, ikuti, pelajari, dikembangkan. Cara menjawab bisa dikembangkan. Misalnya bâdâ tolèsan masalah dalil molod, dalil kèsa sederhana, nolèsnya ghulâ sederhana. Tinggal kembangkan saja, bi' orèng sè maca sanèka. Pembuka, semacam pembuka sanèka. Para santrè kabbhi hati-hati, sajân dâ' budi rèya, sajân dâ' budi nèka tantangannya kita makin besar. Bânnè ghun karo santrè nèka. Samangkèn nèka bâdâ kabhâr, ghi, kabhâr nèka menyenangkan sekaligus menyedihkan. Misalnya mangkèn nèka dâ' budi nèka bhâkal bâdâ tol Trans Madura. Nèka ampon sudah disetujui oleh DPR sa-Madura. Tol Trans Madura. Tol Trans Madura nèka napa? Nèka dâggi' dâri Bhângkalan sampè' Sumenep nèka tol. Ka tèmor, ka tèmor, to' mobil nèka ka bârâ', ka bârâ'. Informasina nèka tol nèka posisinya ada di pesisir utara Madura. Nèka kan menyenangkan. Dhâddhi budiyân nèka dâri Bhângkalan dâ' ka Sumenep nèka lekkas. Karna tol. Tapè menyedihkannya, ètol nèka abhuto'aghi tana. Lha, tanana nèka tanana rèng Madhurâ. Artinya, dâ' budi nèka bhâkal bânnya' penggusuran. Sè lebbi membahayakan lagi, ètol nèka kodhu loros, ta' bisa ngo-mengo, ngo-mengo bânnè ètol nyamana. Kodhu loros. Karna loros, teppa' ka bhuju, ya bhujungnga èbungkar. Teppa' ka kobhurân, kobhurânna èbungkar, teppa' ka masjid, masjidda èbungkar. Nèka la akibat. Makana hati-hati orèng sè andi' tana. Andi' tana mangkèn nèka mon ghun karo kèng sigel ta' kowat. Kodhu mon sajân dâ' pèngghir empon nèka harus sertifikat manabi dâ' budi nèka. Lah, pas lagi dâri jhâlân lao' nèka, nèka dhâggi' bâdâ akses, jalan akses untuk menuju tol. Dhâddhi, misalnya dâri lao' nèka, terro ka Sumenep, la bâdâ tol. Ah, nèka entar ka dâjâ. Entar ka dâjâ. Lah, jhâlân dâri lao' ka dâjâ nèka èbângonnaghi nèka nyamana akses, jalan akses untuk menuju tol. Nèka abhuto'aghi tana polè nèka. Teppa' ka kobhurân, kobhurân èbungkar, teppa' ka bhuju', bhujung èbungkar. Napa polè karo masjid, napa polè karo madrasah. Nèka lho. Pas koca'na nèka ghulâ rèng lambâ' toman nèngghu peta, ghi, peta rencana, ta' onèng mangkèn cè' la èobâ rencana kadhi napa, jalan akses dâri lao' ka dâjâ nèka, nèka ma' bâlantasan nèka. È tèmor bâlantas, napa è bun kèba bâlantas? Hati-hati nèka. Pokok tembus neng sekitar Bungkèngan nèka, manabi peta sè lambâ' nèka. Adâ' nèka rencanana nèka bâdâ lapangan pesawat neng Ketapang, pas bâdâ lapangan pesawat neng Soca. Sè neng Ketapang nèka pesawat angkutan penumpang, sè neng Soca nèka bângsana khusus, artèna orèng-orèng investor, orèng napa, nèka sè èkoca' industrialisasi. Industrialisasi nèka pas bisa bâdâ neng Madhurâ, marghâna bâdâ Suramadu. Suramadu nèka MOU-nya, investor abângon Suramadu dengan catatan Madhurâ ghellem èpadhâddhi industrialisasi. Lambâ' ulama nolak, ghi' zamanna Kè Kholil Agi, termasuk ghulâ sè nolak, tanda tangan menolak. Entah kenapa, wafatta Kè Kholil Agi, setelah nèka kabudi-kabudi ternyata diterima industrialisasi Madhurâ nèka. Ghulâ neng menerima nèka ta' toman tanda tangan, dhâddhi tanda tangan ghulâ waktu nolak tok. Nèka diterima. Akhir kamma diterima, jembatan Suramadu jadi, karena sudah ada MOU-nya, èngghi nèka Madhurâ nèka industrialisasi. Nah, dengan adanya jembatan Suramadu, berarti Madhurâ nèka akan dijadikan industrialisasi Madura. Tapè nèka on-laonan. Ah, mangkèn molaè dâri tol nèka mangkèn nèka. Nèka dhâggi' rencanana nèka ghi. Nèka bânnya' pabrik neng Madhurâ nèka. Mega-mega pabrik, pabrik besar. Pabrik nèka kan mesin. Mesin nèka bhuto'aghi aèng. Nga' diesel nèka bhâi kan bhuto aèng. Bhuto'aghi aèng. Nah, sedangkan Madhurâ nèka wilayah kering, adâ' aèng. Mangkana sèttong-sèttong cara untuk bisa menyuplai air dâ' ka pabrik nèka, abâdâ'aghi waduk, penampungan air sè èkoca' Waduk Balega. Nèka lambâ' toman ngèdhing kan nèka, kabhâr nèka. Nèka pasti terjadi, nèka insyaallah pasti terjadi nèka. Lah, Waduk Balega, kèng nyamana bhâi Waduk Balega, kolam nèka, penampungan nèka menghabiskan lima kecamatan. Balega, Konang, Ghâggâr, termasuk Kokop ècapo'. Kokop nèka sekitar Lembung. Neng Konang nèka bâdâ dhisa nyamana Nèghârân, nèka pettana mon lambâ' nèka. Nèka sadhisa nèka dhâggi' mon dhâddhi nèka karè 25 persen dhisana nèka laènna aèng sadhâjâ nèka. Dhâddhi budiyân bhuju' neng nèka alangngoy kakabbhi nèka. Nah, tempat nèka ghâbây tempat wisata akhèrra. Nah, pabrik-pabrik besar nèka, nèka abhuto'aghi pekerja, abhuto'aghi palako. Sedangkan orèng Madhurâ bânnya' sè ta' bisa alako neng è dâlem pabrik nèka. Sabbhân toman ècoba, kèng dhâddhi tokang ellas nèka neng Jung Pèrèng neng è Bhurung Tojosa, sampèyan mon ka Bhurung Tojosa nè, è kessa corang bâdâ semacam bengkel kapal, tokang ellas. Nèka nyarè tokang ellas sa-Madhurâ dâri Bhângkalan sampè' ka Sumenep ta' mangghi sè cocok. Nangghi madâteng dâri lowar, kèng tokang ellas bhâi adâ' sè tao è Madhurâ nèka. Lambâ' nèka. Dhâddhi sè alako neng dâlem pabrik nèka dhâggi' rèng Madhurâ ta' onèng. Rèng Madhurâ jhâ' ghun karo bânggana pèlak acarok nèka lho. Bânggana jhâghu. Iyâ, karna ghun karo bângga pèlak acarok bân jhâghu. Budiyân nèka mon industrialisasi Madhurâ nèka jadi, iyâ palèng tugasnya kèng ajâgâ keamanan, dhâddhi satpam. Iyâ, ghânèka mon. La satpam, patangtang, patèngtèng neng bâng-labâng ghi' sè kapan bâdâ bos maso' katangan, dan nèka, iyâ. Padahal nèka neng neggerina dhibi'. Otabâ sè lowaran polè. Dhâddhi budiyân ghi' orèng dâri Jhâbâ, dâri Jhâbâ sè alako nè, Jhâbâ nè, soro toron kabbhi nèka. Pajuwân neng Madhurâ budiyân nèka. Èngghi kèng karo rèng Madhurâ èngghi tugas nèka juwâl pentol, juwâl bakso, nè'-binè' iyâ juwâl rojhâk, iyâ sambi ajuwâl nasè' kempot, nerraghi dâ' ka pegawai-pegawai kessa. Iyâ la nèka, la nèka, pon. Neng nèka, pon. Kan rèng Madhurâ nèka ta' bisa alako neng pabrik, maka kodhu nyarèyaghi palako di luar negeri, bânnè di luar negeri, di luar Madhurâ. Nyarèyaghi palako di luar Madhurâ. Èpadâteng palako di luar Madhurâ. Samponna di luar Madhurâ nèka dâteng dâ' Madhurâ, karna nèka bânnè orèng Madhurâ, kan abhutoaghi compo'. La compo' nèka naghi bângonaghi nyamana perumahan. Ghâbây perumahan untuk compo'na orèng sè di luar Madhurâ, sè alako neng Madhurâ. Tanana orèng Madhurâ polè nèka dhâggi' sè ègusur nèka. Untuk perumahan nèka. Saamponna dhâggi' la bâdâ orèng-orèng di luar nèka la bâdâ neng Madhurâ kabbhi neng perumahan nèka, nèka ngèbâ adat masing-masing bân paham masing-masing di luar èghibâ ka Madhurâ. Sè ta' endâ' molodhân, sè sanèka, sè kabâtinan, tumplek-blek dhâggi' neng Madhurâ nèka. Mon sampè' kita tidak siap menghadapi nèka, pas kadâ' remma na' poto ghulâ bân sampèyan kabbhi. Ana' sampèyan la ta' èpamondhuk, kaaghama'an la ta' èpadâlem. Padâ remma ngadhebbhi macem nèka, dhâggi' nèka. Nah, adat-adat nèka, dhâggi' adat-adat sè ta' ghenna di luar èghibâ ka Madhurâ, bân nèka pon tapalang, ètendhâ bi' orèng Madhurâ. Bahaya nèka. Pon samanèka bhâi ghâllu, pang-ghâmpang sè bisa èkangartè. Adat Madhurâ mangkèn sè la obâ nèka sè ghâmpang ghi, pang-ghâmpangnga sanèka. Rèng Madhurâ nèka palèng cè' tè-ngatèna bilâ urusan binè. Laèn bân rèng Jhâbâ. Mon rèng Jhâbâ binèna kacala' selingkuh palèng kèng ètellak. Mon rèng Madhurâ sampèyan, naudzubillah, mon pas urusan masalah binè makè kentong ta' kèra lopot nèka sè selingkuh nèka. Bâng dhibi' tako' tan-tarètanna la bâlâna. Mon sampè' lambâ' nèka andi' binè, pas binèna èghuncèng bi' orèng lakè' laèn, oh, ta' molè sè ngoncèng nèka, makè kentong ta' molè nèka, èpasèyo bi' orèng Madhurâ mon lambâ' nèka. Nèka adat asli Madhurâ nèka. Dhâddhi, mon urusan binè jhâ' cem-macem nèka. Pas cèng-ngoncèng ka binèna orèng jhâ' cem-macem. Nèka Madhurâ lambâ'. Samangkèn apa yang terjadi? Karena di Madhurâ biyasa ka Bandung, ka Sorbhâjâ, ka Jakarta, la okoman ka-kemman, èkessa ngatèla'. Orèng binè', binèna orèng aghuncèng ka orèng lakè' tokang ojek. Ngojek ka pasar, ngojek ka ano. Èjhelling bi' rèng Madhurâ, "Ah, masih nyaman dâ' iyâ ta' marèpot ka engko' rèya." Di budina napa? Kapan dâpa' dâ' Madhurâ, di budina binèna èpangojek dâ' tokang ojek lakè'. Dâ' ka pasar. Èpangojek. Padahal, mon lambâ' jhâ' pas kodhu aghuncèng ka orèng lakè' laèn. Kèng èjhelling bhâi bi' orèng lakè' laèn, bahaya lambâ' nèka. Mangkèn, binèna èpangojek dâ' ka orèng lakè', mala sè ngator ka tokang ojek nèka lakèna. "Ayo, Lè', Lè', anu, Lè', ngojek. Jhâ' toju' mèrèng, embong rosak kalawa dinna' rè. Nyeklak, nyeklak, nyeklak. Neggu' pasekken, neggu' pasekken." Bi' lakèna, neggu' ka supir, "Yâ, pasekken, yâ, tako' labu, la." Binèna ghi' nes-bennes. Sè nyetir na'-kana' bâncolèng. Apa yang terjadi? Embongnga lobângnga ta' patè dâlem, ngerrem mendadak. Pan ngerrem mendadak, tabrak dulu, talbus sama kita majâr laèn. Ini yang terjadi. Mon lambâ' pas bâdâ orèng ngoca', "Eh, binèna kakè ghuncingan, ro, rèng lakè'an." Oh, ta' molè sè ngoncèng makè kento'. Mon samangkèn, "Binèna kakè ghuncingan, cè' la kalbi engko' soro entar ka pasar, soro ngojek." Adâ' tamburuwân ra'-para'. Nèka adat binèna èpaghunjing ka orèng lakè' laèn nèka bânnè adat Madhurâ nèka. Adat di luar sè ètèndhâ bi' orèng Madhurâ. Samangkèn tamburuwân adâ' ampon. Binè èghunjing orèng adâ' tamburuwân nèka. Padahal napa jaminna sampèyan, binèna sampèyan, mon aghunjing ka orèng lakè' sè bânnè lakèna ghi, sè bânnè mahram bânnèyan orèng lakè' laèn, napa jaminnan binèna sampèyan bi' tokang gojek adâ' ghi' neng pè-seppèna sè ta' èsaro-saro pokangnga binèna sampèyan, napa jaminna, torè? Èngghi iyâ dong sampèyan pan masopan. Mola pè-seppè. Apa jaminannya? Oh, bhunten, Kèyaè, mon binè ghulâ nèka mon èghudhâ orèng atotoran ghulâ. Èngghi mon sè aghudhâ ta' cocok. Mon sè aghudhâ cocok ka binè sampèyan, ta' sa'-kasa', mala dina ka' iyâ engko' la jhâ' ghi' ater nèser kakè lessa dhâggu' engko' ngojeka polè bhâi nèko. Ah, cè' nyaman. Tamburuwân nèka ampon tadâ'. Marghâ napa? Nèndhâ adat luar. Adat Madhurâ adâ' ampon. Lah nèka kan berjalan terus. Ketika bâdâ orèng luar dhâggi' maso' dâ' Madhurâ ngèbâ adat, misal contoh, Mon mangkèn ghi, nèka ghi' masih dipèghâng. Binèna sampèyan mon èciom orèng, kan mastè acarok, kan? Pas èciom bi' orèng, mastè, èngghi mangkèn. Antos dhâggi'. Karna neng luar nèka, luar biyasa nèka. Orèng asalaman lakè' binè' patang kacèpplot, salèng keccot nèka biyasa. Kan nèka teman. Dhâddhi biyasa neng luar, misal nga' sampèyan bân binèna sampèyan, entar ka kancana sampèyan, kanca lakèna sampèyan bâdâ binèna. Biyasa sampèyan nyèyom binèna kancana sampèyan, kanca lakèna sampèyan nyèyom binèna sampèyan. Nèka biyasa è luar nèka. Mon pas orèng sè andi' adat nga' nèka maso' dâ' ka Madhurâ, budiyân. Patang kacèpplok salaman lakè' binè', èjhelling bi' rèng Jungkarang, "Ah, masih nyaman nga' rèya, rè." Patang kacèpplok, patang kacèpplok. Salaman. Akhèrra ètèndhâ. Kapan ètèndhâ? Binèna sampèyan èciom bi' orèng lakè' laèn, bi' kanca lakèna sampèyan, ta' tamburuwân, pon. La biyasa, pon. Padâ bân ghunjingan ghellâ' nèka. Bahkan bahasa teman sejati nèka neng luar nèka bâdâ pemahaman teman sejati luar nèka. Sè èkoca' teman sejati nèka, misal sampèyan andi' kanca teman sejati, nèka harus mon sampèyan andi' man-nyaman, kodhu kancana sampèyan kodhu mèlo ka man-nyaman sampèyan. Dhâddhi, mon sampèyan andi' Ji Samsu, kancana sampèyan kodhu mèlo ka Ji Samsu nèka. Mon sampèyan andi' jhuko' nyaman, kancana sampèyan jhughân kodhu mèlo dâ' ka jhuko' nyamanna sampèyan. Sanèka jhughân sabhâligghâ, kancana sampèyan andi' jhuko' nyaman, sampèyan kodhu mèlo dâ' ka jhuko' nyamanna kanca nèka. Nyamanna teman sejati. Bagus nèka. Kèng salanjutda nèka lho sè bahaya nèka salanjutda nèka. Napa salanjutda? Mon sampèyan nompa' binèna sampèyan nyaman, nèngghu sè nyaman, kancana sampèyan kodhu torassa ka binèna sampèyan nèka. Dâ' nèka kèya, sampèyan kodhu torassa dâ' ka binèna kancana sampèyan. Mangkana neng è luar nèka sudah ada komunitas macem panèka, rop-poropan binè tello arè nèka la bâdâ nèka. Nyamana sakanca'an, kodhu padâ torassa. Teman sejati, ca'èpon dâ' nèka. Lah, nèka teman sejati papa'an ngemmeng nèka, nèka, pon. Rop-poropan tello arè nèka biyasa. Dhâggi' mon pas orèng sampè' sè andi' adat macem nèka maso' dâ' ka Madhurâ. Èjhelling bi' rèng Jungkarang. Ah, masih nyaman rop-poropan bân arè, rè ma' lè abâ-obâ, èko. Teman sejati, rèya. Biyasa. Nèka bahaya ngadhebbhi sè bhâkal dâteng nèka. Nèka bahaya ngadhebbhi. Nah, nèka santrè harus bisa merebut è dâlem masalah keagamaan. Mangkana di antara solusi nèka di antarana ghi, mon budiyân sampè' terjadi ongghu bâdâ perumahan bân èkennengngè bi' orèng luar Madhurâ, maka neng perumahan nèka harus bâdâ ustad sè èdidik bi' kèyaè Madhurâ, bâdâ jhughân neng perumahan nèka. Neng perumahan nèka kan mastè bâdâ langghâr mosolla. Lah, sè neggu' mosolla nèka kodhu ustad nèka. Pahadidik na'-ana' rèng-orèng perumahan nèka kodhu ustad. Ustad sè didi'ân kèyaè Madhurâ. Sè pa'-mateppa' orèng, jhâ' sanèka, nèka haram, jhâ' sanèka, nèka kodhu ustad. Mon sampè' neng perumahan nèka tadâ' ustad, ètorot begitu saja, lobâr nèka dhân-budhân lakon. Akhlak nèka lobâr pon. Nèka tantangan para santri, enga' nèka, nèka. Mangkana berat, mangkana kita nèka harus memperkokoh ukhuwah nèka, persaudaraan lebbi antar alumni. Mon sampèyan biyasa along-polong nga' nèka, nèka sampèyan apa ngrasa bânnya' bhâreng? Apa ngrasa bânnya' bhâreng? Mon la bi'-dhibi'ân kan la nojjhin satè, malolo ta' bu-ambu. Adhu, rasa sama kadhibi' nèka. Akhèr romasana abâng lemah, iyâ jhâ' la karo engko', bâdâ ma' karo engko' kadhibi', padahal kancana sampèyan bânnya'. Nèka la tantangan kita, nèka ghi' masa kaulâ bân sampèyan, pas dâ' remma paghi' masa-masa ana' kaulâ bân sampèyan, kompoy kaulâ bân sampèyan. Luar biasa. Bahkan, kalabân bâdâna situasi bhâkal dâteng nèka, nèka pemahaman Wahabi nèka sangat dibutuhkan di Madhurâ nèka. Pemahaman Wahabi nèka sangat dibutuhkan. Pemahaman apa? Èngghi nèka bhuju' ta' osa molja'aghi karna bhuju' nèka bhâthang. Orèng matè nèka ngangghep bhâthang, pon. Mon paham nèka bisa maso' dâ' otak orèng Madhurâ, maka ghâmpang. Takalèra bâdâ tol loros dâ' ka bhuju' èbungkar, adâ' orèng protes, "Jhâ' bhuju' bhâthang, la pamana kèng mendem sapè kèsa èbungkar, iyâ ta' èbungkar la," dâ' nèka kèsa la. Oh, bahaya nèka. Makana kita nèka harus berjuang mempertahankan faham Ahli Sunnah wal Jamaah, faham Asy'ariyin, Maturidiyin, bân faham a'immatil arba'ah nèka dâlem masalah madhab bân dâlem masalah, napa, adab, èngghi nèka Imam Ghazali bin Majunid dan sebagainya, nèka harus kita pertahankan. Samangkèn terus terang, ghi, mon ghun karo kèng alèm, tapi tidak bisa mengikuti zaman, tidak bisa mengikuti perubahan zaman dan perkembangan zaman, samangkèn nèka bhâkal èdhâng-ghâdhâng bi' orèng, akan ketinggalan bân bhâkal èdhâng-ghâdhâng bi' orèng. Hati-hati nèka, hati-hati. Bahkan sampèyan nèka setiap hari harus selalu belajar. Apa saja perkembangan yang ada yang harus kita sikapi, harus selalu mengikuti. Karena alhamdulillah samangkèn nèka, bi'aunillah, bermunculan mangkèn nèka neng media sosial, èngghi nèka pendekar-pendekar Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka samangkèn sudah mulai bermunculan. Bânnya' mangkèn terkenal, malambâ' ghu ta' sakonè', mangkèn bânnya' terkenal. Bâdâ Kè Baha', bâdâ Dokter Rozi, kassa'. Bâdâ sèra Buya, sèra neng Aceh, kassa'. Bânnya' samangkèn. Luar biasa. Lah, samangkèn, di tingkat bawah nèka harus para santrè nèka lho, yang harus bisa nguasain nèka, menjadi benteng faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jhâ' tèkpaghi karo kèng adel-model malolo, ghi. Del-model angghuyan jeneng cè' ngècè, jeneng pan-ponapan, jeneng la cè' gennana. Tapè ternyata orèngnga kosong adâ' pan-ponapan. Kaulâ bâdâ neng sèttong daerah, nèka polana syuting, ghi. Kaulâ ta' nyebbhudhâ daerah. Biyasana pangajiân neng sèttong daerah è luar Pulo Madura. Kaulâ dâ'-adâ' ngèntar maso' dâ' nèka-nèka, kettèr kaulâ jhâling orèng. Sakèng cè' asèkotta orèng alèm dâ' nèka la. Akhèr kapan èsoro sambutan, dâpa' mèrè assalamualaikum langsung hadratul mukarramun. Adhu, gendheng orèng rèya ca'na kaulâ. Padâ remma hadratul mukarramun nèka. Wah, bâdâ mukarramun è budi nèka dâ' remma sanèka la. Dhâddhi napa kessa? Jhâng dhibi' ta' la bhendher. Èngghi mon padâ goblok kan ghi bhendher. Kan bisa ongghâ ka podium bhâi la bagus. Kè mon bâdâ orèng alèm sèddhing orèng ngartè. Kapan akeccap la kalèro, akeccap la kalèro. Ketara. Ketara. Itu jangan sampai seperti itu. Mangkana samangkèn panèka pas bânnya' di antarana yang mempunyai titel ustad, mempunyai titel kiai bahkan, nèka sama sekali jauh dari akhlak-akhlakka ustad, akhlakka kiai. Karena memang beliau-beliau, sebagian beliau nèka memang tidak ahli dalam masalah adab, masalah hukum, masalah kèng karo penampilan oke, pèlak adhâbu, nèka la èangkap dhâddhi ustad. Di budina pendapatan ngawur, ta' panggiman ka' kemmana pon. Nah, nèka sampèyan harus hati-hati. Makanya jhâ' kor-kor pas mokka' YouTube, langsung ceramah, sampèyan ngèdingngaghi sèra nèka ceramah keagamaan, oh, tunggu dulu. Manabi samangkèn nèka. Sampèyan harus onèng dulu siapa yang bicara. Yang berbicara itu berfaham apa? Dan alirannya aliran apa? Harokahnya, onèng harokah. Gerakannya, gerakan pakai gerakan apa? Gerakannya penting neng gerakan. Gerakan cara menyampaikan ilmu nèka pakai gerakan mana? Gerakanna Wali Songo misalnya. Semakin diadopsi bi' ulama-ulama NU nèka gerakan Wali Songo, tasamuh, tawazun, tawassut, bân semacamnya. Tidak menghina orang, tidak mencaci orang, bân sulit cora'an ghâmpang èator, tapi ndak bisa diatur. Jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Molaè lambâ' ghi' zamanna Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ghi'. Ketika penjajahan Jepang, nèka santrè-santrè Tebuireng nèka èpakon noro' Jepang. Èpakon noro' Jepang, bi' Jepang èlatè meddhil. Kaangghuy èghâbâyâ pasukan Jepang. Nèka sadhâjâ mangecam. Èkoca' Kiai Hasyim nèka pro penjajah. Pro orang kafir. Karena ta' ngartè, ta' nyapo' dhâ' nèka lho. Onèng-onèng, karena orèng-orèng bângsana sekelas nèka, orèng nèka orèng mukasyafah pon sudah ada firasat akan terjadi apa, terjadi apa. Onèng-onèng betul bhâi, akhirnya Jepang nèka diusir oleh, kala marghâna neng Hiroshima èbom bi' Amerika, èusir bi' NATO akhirnya. Dengan diawali dengan pengeboman Hiroshima dan Nagasaki. Èbom, ancor luluh lantah, akhirnya pasukan sekutu maso' di Indonesia, Jepang diusir, molè. Lah, kapan Jepang molè, santrèna Kiai Hasyim dâ' remma, abâli polè dâ' pondhuk. Nèka sudah ahli menembak. Ternyata setelah sekutu maso', èboncèngè bi' Belanda, èboncèngè bi' Inggris, ingin menjajah Indonesia. Nah, akhir sèra, sè alabân ghi' santrè ghellâ' sè èlatè bi' Jepang kassa. Baru tao, sadar bahwa santrè sè èsoro noro' Jepang lambâ' nèka ma'lè ajhâr nèmbak, ma'lè dhi-budhina nèmbak orèng Belanda, nèmbak orèng Inggris. Dhi-budhina 10 November, sè aperrang nèka ghi' santrè-santrè lambâ' sè èajhâri nèka, pon. Bu, mon asal oca' pro orèng kafir, pro nèka, cè' ghâmpang rèng ca'-ngoca' nèka la. Bâng dhibi' ghun karo kèng tao. Adhu, engko' la ta' tao sè ngoca', dhâggi' pakèng padâ kèya. Kèng tao penampilan sè neng luar biasa. Padahal padâ innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' ngartèyan, ta' faham, dhi-budhina selalu salah faham. Nèka la tantangan kita dâ' budi nèka. Mangkana, masalah alumnian harus betul-betul dijaga. Perkumpulan-perkumpulan sakanca'an macam nèka, satu aliran macam nèka, satu faham nga' nèka harus sering terjadi. Kaangghuy kaulâ bân sampèyan sekken ta' bisa èbâghi bi' orèng laèn. Nèka kaulâ dhâggi' abâdâ'âghi molodhân nyalameddhin rutinan nè malem Rebbhu, malem tangghâl 20. Dhâddhi kaulâ jhâng-onjhâng sadhâjâ nèka sè tadâ' alangan lebbi penting èsona hadir. Dhâddhi di Cungkarang bâgiyân anu, Rip, kabâlâ ka anggota. Malem Rebbhu, toron maghrib jâgâ la bâdâ è bengko. Kèng molodhân bersama, bâdâ pangajiân, tapè molodhân bersama. Dhâddhi, maksudul a'zam molodhân bersama. Along-polong nèka sangat, jhâ' polè ghi' bâdâ pangajiân. Mon tadâ' pangajiân along-polong nèka bhâi pon faidana luar biasa. Napa polè bâdâ pangajiânna? Kèng mon tadâ' pangajiânna, ta' ghellem ngartè. Enga' amolodhân, adâ' pangajiân, ta' ghellem ngartè. Mangkèn kan sudah mulai berubah kan, molodhân nèka. Gara-gara adâ' sè nga'-makenga'. Mangkèn la mulai nga'-pakenga' bi' kaulâ nèka. Mangkèn nèka molodhân, mon lambâ' biyasana wâ'-buwâ'ân, mangkèn sè bânnya' roti, pon. Sè èbelli nèka ghâmpangan nèko. Roti mellè ka toko kassa. Alhamdulillah, ghento bânnya' wâ'-buwâ'ân. Padahal molodhân nèka sè palèng penting wâ'-buwâ'ân. Roti, soal mellè roti, ya torè. Tapè harus bânnya'an wâ'-buwâ'ân. Mangkèn, polè berkat, tèngghu lem berkat. Adâ' wâ'-buwâ'ânna sakalè, sè bâdâ ènggi sarè anu Indomie. Napa dâ' nèka, lho? Wâ'-buwâ'ân nèka masalah penting. Karna orèng amolodhân nèka tojjhuna kaangghuy enga' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngènga'è kaagunganna Rasulullah, ngènga'è kamolja'anna Ghustè Rasulullah, Akhèr karena kita mengingat masalah kehebatan Rasulullah, kaagunganna Rasulullah, kemuliaan Rasulullah, kita nambâi rasa cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, wâ'-buwâ'ân nèka di antarana bi' ulama lambâ', mon orèng amolodhân èpasangè wâ'-buwâ'ân, nèka kaangghuy ngènga'è peristiwa kejadian kelahiran Rasulullah. Dhâddhi lambâ' Rasulullah bâkto lahir nèka, sè ngormat nèka, sadhâjâ ka'-bhungka'an nèka ngormat kalahir Rasulullah. Ka'-bhungka'an nèka nè'-kènè' langsung pas rajâ, langsung abuwâ, buwâna langsung massa', bânnè kakan manès, nèka lambâ' nèka. Sampè' ka'-bhungka'an sè ta' biyasa abuwâ èkennèng kakan buwâna, nèka lambâ' nèka ghi' bâkto Rasulullah lahir, nèka langsung abuwâ èkennèng kakan buwâna. Misalla kan jâtè, kan jâtè kan ta' toman abuwâ kan, ta' toman abuwâ buwâ'ân sè bisa èkakan. Lambâ' ghi' zaman Rasulullah lahir, kan jâtèna langsung abuwâ, buwâna nèka massa' bân manès bisa èkakan nyaman. Lambâ' nèka bâdâ con-laccon, con-laccon nè abuwâ sakalè nèka. Bân buwâna con-laccon nè nyaman èkakan nèka. Anapa bi' abuwâ kakabbhi? Ngormat lahirra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhunga atas kalahirranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, mangkèn untuk ngènga'è peristiwa yang luar biasa macam panèka, manabi molodhân èpasangè wâ'-buwâ'ân è adâ'ân. Nèka ajhelling wâ'-buwâ'ân antara orèng bhudhu bân orèng ngartè, bhidhâ pamèkkèranna. Mon orèng sè ngartè langsung mèkkèr, "Ya Allah, lambâ' ghi' zaman Rasulullah lahir, ka'-bhungka'an abuwâ kakabbhi." Kapan nèngalè wâ'-buwâ'ân, "Ka'-bhungka'an abuwâ kakabbhi, makè bângsana sè ta' abuwâ-abuwâ sakalè." Sakèng ngormat bhunga Rasulullah èlahèrraghi. Ya' wâ'-buwâ'ân bâdâ iyâ pas dâ'remma mon engko'. Nèka la mon orèng ngartè, ngatèla' wâ'-buwâ'ân. Mon orèng sè ta' ngartè, ngatèla' wâ'-buwâ'ân, kapan mahalul qiyam, jhelling wâ'-buwâ'ân. Sè kemma dhâggi' rè sè yeller ya, parowa, parowa. Nèka bhidhâna nèka. Nèka ghârâ-ghârâ adâ' pangajiyân. Ghârâ-ghârâ adâ' pangajiyân. Mangkana mon è compo' nèka rata-rata kabânnya'an pangajiyân nèka ghulâ pidato dhibi'. Istighosaan ghulâ pidato dhibi'. Molodhân ghulâ pidato dhibi'. Bahkan imtihanan, imtihan makè ghulâ ngonjhâng kèyaè, ghulâ pidato dhibi'. Bahkan neng undangan ta' èkabâlâ jhâ' kèyaè sèra sè bhâkal pidato. Ghulâ pidato dhibi'. Anapa? Karna urusan situasi neng daerah compo' nè lebbi onèng ghulâ tèmbhâng kèyaè dhi jhâuna kassa. Napa kakoranganna rèng-orèng sekitar compo'? Onèngan ghulâ. Dhâddhi ghulâ makè enga' nèka sesuai kalabân kabâdâ'ân-kabâdâ'ân sè bâdâ neng kassa. Onèngan ghulâ. Mon sè kassa palèng acarèta situasi sè bâdâ neng sekitar dâlemma kèyaè kassa. Pas sakadhâng acarèta bhârâng sè tadâ' neng compo'. Kan bâdâ sè kadhâng ghi' neng daerah jhâu. Mon molodhân nèka masang tampar è attas nè. Pas neng tampar nèka bâdâ bung-palembungan, pas centong, bâlânga, bâdâ salebbâr, bâdâ kaos, bâdâ napa, sanèka la. Adâ' ghi' kapan mahallul qiyam, langsung alonca' kabbhi ghânèka, arebbhu' nèka nèka la, arebbhu' salebbâr, centong, bâlânga nèka arebbhu' nèka. È compo' kan adâ' enga' nèka. Sakadhâng kèyaè dhi jhâuna nèka apidato nèka. Jhâ' sapanèka sampèyan tarètan, jhâ' sampè' pas masang centongan, mon molodhân ka Rasulullah. Padahal è compo' adâ' situasi macam nèka. Nèka kan bisa muang wakto kan, tarètan muang wakto, padahal è compo' adâ' sè sanèka, sanèka. Dhâddhi lebbi onèng kèyaè setempat, situasi sè bâdâ neng sekitar nèka. Maka kabânnya'an ghulâ morok dhibi', nèka malaèn dhibi', sanèka la. Dhâddhi ta' osa nèka-nèko langsung dâ' ka permasalahan. Bân marè compo' nèka sung-langsungan, enga' neng nèka bhâkal dâteng lem rebbhu nèka la ta' kèra bâdâ MC, ta' kèra bâdâ napa, langsung la pas molodhân, langsung morok, langsung molodhân, la nèka la. Sabâb semakin sè penting nèka dâ' ka poko'. Mon paghi' sabhârâng ghi' bhârâng nèka ceppo' lesso sè ngèdingngaghi, kassa' la pon. Dhâddhi, enga' ghi, mon amolodhân sampèyan, mon amolodhân, pabânnya' wâ'-buwâ'ân. Iyâ, bânnè kèng soro patadâ' salaèn wâ'-buwâ'ân, iyâ torè. Pala bâdâ Indomie, bâdâ kèng wâ'-buwâ'ân nèka kodhu bâdâ sanèka. Karena nèka untuk mengingat lambâ' kejadian ghi' zaman Rasulullah. Lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Mengagumi. Jhâ' arebbhu'. Mon pas kèng arebbhu', pas mèlè sè kadhâng mangkèn mon orèng karo kèng amolodhân pas ro' jit-masjid kassa' ghi, karo kèng masjid malolo. Kassa' bânnè pangorbanan, sè kadhâng mala bâtè kassa'. Entar ka masjid, cang dhibi' ngamolodhân ngèbâ pao sèttong, ngèbâ dhi' pèrèng, molèna ngèrèt lanas ghân tello', kan pas bâtè nyaman ngalèka. Bâdâ sè kadhâng ngèbâ ana', ana' èsoro ngala' jhân-jhâjhân sè bâdâ è masjid kabbhi. Bâdâ è tas kresek, sampè' pol sè tas kresek. Akhèrra èbâghi ka emma'na, bi' emma'na padâ ma' èjhuwâl è tokona, jhâ' mangan è toko, hadirin. Kan pas nyarè bhâthè mon nga' panèka. Padahal molodhân itu mestinya pengorbanan. Ngorbannaghi arta, ngorbannaghi dhunnya demi cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pengorbanan sampè' Abu Lahab, sè Abu Lahab nèka ghi' ta' matè bi' Allah Ta'ala la èkabâlâ jhâ' maso' naraka. Nèka bhâi, marghâna Rasulullah lahir, Abu Lahab cè' bhungana. Atas kabhungaan Abu Lahab nèka Abu Lahab ngorbannaghi pan-saponapan korban. Sampè' Abu Lahab nèka amardhika'aghi Tsuwaibah. Budhâ'na Abu Lahab, jhâ' èjhuwâlâ larang budhâ' nèka. Èmardhika'aghi bi' Abu Lahab marghâna bhunga polana andi' ponakan anyama Muhammad nèka. Sampè' pan-saponapan onta èbelli bi' Abu Lahab nèka apèsta'an marghâna andi' ponakan sè anyama Muhammad nèka. Padahal saamponna Kanjeng Nabi dhâddhi utusan, dhâddhi rasul, Abu Lahab palèng bâji' ka Rasulullah. Kèng bâkto ghi' lahir, palèng bhungana orèng nèka Abu Lahab lambâ'. Bâkto lahir Rasulullah, lahir Siti Aminah lahir, pas bâdâ sè ngabâlâ, palèng bhunga nèka Abu Lahab. Sampè' ngorbannaghi onta, sampè' budhâ'na èkorbannaghi. Tapè, sanajjhân Abu Lahab orèng kafir, kaserrèna bhunga attas kalahiran Rasulullah, ngorbannaghi dhâng sabhârâng, Abu Lahab bân arè Sennèn bi' Allah Ta'ala sèksana èpadhâmmang, hadirin. Karna Abu Lahab ngorbannaghi dhunnyana demi lahirra sè anyama Muhammad ponakanna nèka. La, ghulâ bân sampèyan sanèka jhughân. Mon terro èakowa paghi' bân ghulâ bân sampèyan nandhâ'aghi kacinta Rasul, kodhu ngorbannaghi dhunnya untuk memperingati kelahiran Rasulullah. Bânnè pakè nganyarè bhâthè. Bânnè nyarè bhâthè. Nèka la, ghi, dhâddhi nèka sè kodhu èpahamin bân sakalèyan aghi' malem Rebbhu mon sampèyan ta' andi' kepentingan, èsona pol-kompol ka compo'. Insyaallah tempatta è laong masjid ghi, sè ghi' bâdâ penitianna nèka. Binè' maso' dâri lao', lakè' maso' dâri bârâ' ghi sa. Dhâddhi dhâggi' parkir bâdâ è bârâ', maso' dhâggi' sè binè' dâri lao'. Dhâddhi malem Rebbhu. Amolodhân tojjhuna amolodhân bersama pon. Kèng amolodhân saos. Iyâ bâdâ pangajiânna tapè amolodhân. Sè kaèmot èyatorè hadir. Sè umpamana ta' hadir enten, ghulâ ta' noraèn, ghulâ. Ghulâ ta' biyasa noraèn, ghulâ. Karna ghulâ onèng orèng nèka sè kadhâng andi' udzur, onèng ghulâ. Mon kèng ta' andi' udzur mastè hadir. Mon ta' hadir kèng berarti bâdâ udzur. Ta' noraèn ghulâ. Enga', Cong, arè ta' dâteng, Cong, nèka wonten. Ghulâ ta' andi', alhamdulillah, ta' andi' sèfat enga' nèka ghulâ. Ngonjhâng sè ngonjhâng, umpama ta' hadir ta' ponapa. Sè mastè kèng orèng kèng andi' udzur nèka. Nèka mungkin sè bisa sampèyaghi kesempatan malem samangkèn. Pesan ghulâ, parpangghiyân alumni sajân jâgâ dâ' budi nèka, karna tantangan aghâma jân dâ' budi nèka sajân luar biasa. Kita harus selalu along-polong, ma'lè bâdâ barokana along-polong nèka. Yadullah fil jamaah, guys, lho. Dhâddhi, partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bâdâ neng parkompolan-parkompolan nèka. Dhâddhi, pabiyasa pol-kompol, sè sèttong paham, sèttong keyakinan, bahkan enga' nèka sèttong ghuru. Nèka kaangghuy memperkuat keimanan kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, ta' ghâmpang èbâghi-bâghi bi' orèng, ta' ghâmpang èkala-kalaè bi' orèng. Moghâ-moghâ katarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Cel, ka attas kana', hadir kana'. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام. وسلم، صلى الله على محمد. اللهم صل على محمد. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. الله يا حبيب مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات، يا رافع الدرجات، كفر عني يا ذنوب، واغفر عني السيئات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أعلى السماء سماء محمد، جبريل قال له تقدم. اللهم صل. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوم. اللهم صل. والدين أظهره محمد والكفر أبطله فهدم. اللهم صل. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. اللهم صل. وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم. اللهم صل. يا رب صل عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. صدق الله العلي العظيم ورسوله الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، والسلام عليه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واستجب لنا دعانا بأسرار الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Moga-moga katarèma sareng ajunan Allah, bân manabi molodhân diusahakan untuk khusyuk, bân carana khusyuk di antarana mon maca bait, jhâ' sampè' pegghâ', jhâ' sampè' pegghâ', kodhu asambhung, asambhung, asambhung. Asyraqal badru alaina fataba minhul buduru. La, kan mardu'âng jhâ' sampè' pegghâ', jhâ' sampè' ghi' ngala' nyabâ. Langsung sambhung. Biyasana khusyuk, karna sètan kaangghuy aghudhâ ta' nemmo panyeladhân. Ta' nemmo panyeladhân. Pas terros, mon engko', kan arèngkes, ya, rèngkes. Ya, Nabi jâ' bânnè asal arèngkes. Bâdâ filosofina. Misalnya di ada asyraqal badru alaina jâ ngalem, ngalem ka Kanjeng Nabi, ngalem-ngalem, pas marè ya thala'al badru, la neng thala'al badru jâ diusahakan abâyangngaghi Rasulullah rabu, errohna Rasulullah rabu. Dhâddhi, neng thala'al badru jâ meddhem bâyangngaghi errohna Rasulullah rabu. Nah, kapan èangghep Rasulullah rabu, penyambutan sè palèng bhâghus jâ marhaban. Maka langsung marhaban, thala'al badru marhaban. Nah, marhaban ya nyambut rabuna Rasulullah, seolah-olah nyambut rabuna Rasulullah. Lah, setelah Rasulullah bâdâ seddhi, baru tawassul, du'a, "Ya waliyal hasanati, ya rafi'ad darajati, kaffina dan." Aslina pokok èsapora dhusa. Syafa'at Rasulullah jâ artèna èsapora dhusa. Abâ' ngajhâk maso' naraka, èsapora dhusana Allah Ta'ala, marghâna syafa'at Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè palèng penting èsapora. Ah, marè jâ pas, "Ya Nabi, salam alaika," è budi jâ, ajâ du'a mon terro katarèma'a, èakhèrè kalabân maca shalawat. Dhâddhi bâdâ filosofina, bânnè ghun karo kèng maca rèngkes, rèngkes, rèngkes. Dhâddhi mon kakè amolodhân bân engko' rè-arèyan, bilâ thala'al badru, bâyangngaghi seolah-olah Rasulullah rabu. Sapa tao Rasulullah rabu ongghu. Lah, setelah rassa'aghi bahwa Rasulullah bâdâ sekitar, kakè sambut kalabân marhaban, ya nuru aini marhaban, sè marhaban jâ. Pas marè jâ, pas tawassul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on sapora, "Kaffir anni dzunuba wa'fu anni." Bi' ngangghuy anni, yâ, bi' ta' ngangghuy anna. Arè kan maca abhâreng. Kan maca abhâreng. Dhâddhi, mon maca abhâreng, anni jâ adâ' masalah. Mon jâ engko' maca kadhibi', kakè ngèdingngaghi kan masthèna anna. Karna arè maca bhâreng, mangkana sè lebbi bhâghus maca, "Ya waliyal hasanati." Dhâddhi, oh, "Kaffir anni dzunuba," kabbhi ngoca' anni, dhâddhi mutakallim wahda kabbhi. Orèng ngoca' kabbhi, polana bhâreng ngoca'na. Ajâ sè bâdâ filosofina, yâ. Dhâddhi mon bhângsana kèyaè ta' kor-kor, pas arèngkes, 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 ajâ bâdâ filosofinya, kèng kakè sè kadhâng ta' ngartè, nang la dhiyâ. Moga-moga tarèma, nyo'on sapora ta' terbatas. Mator ghi' tapangghi polè neng kasempadhân, mator ghi' padâ sehat, padâ lanjhâng omor, kok polana ta' patè sehat polana. Dhâddhi mator ghi' padâ lanjhâng omor, ghi' padâ bisa ajuwangaghi aghâma rèya. Khalisan mukhlisan lillah. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. لي عشرة لطفي بهم نار الجحيم الحاطمة. المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ثم الصلاة على النبي خصصته بمكالمة والآل والصحب التي هم هداة الأمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. لي عشرة لطفي بهم نار الجحيم الحاطمة. المصطفى والمرتضى وابنهما وفاطمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.